Díl suntais féin eisteach an áirithe seo go raibh na fuilteoirí Evertype sainolaithe chursaí chlóchradúirta iad an chló ar an mBaskerville up an Takes. Rud eile féin Sliocht áirithe seo léamh ná gur hist an rud a deir Sherlock Holmes sa bhunleagan chun aire na naoine eile tá láthair a fháil. Aistríonn na chlástóibíne sin mar éist agus is sin gan áras a dhéimiid fuist ver na héireann. Mar sin an rud atá tarlúin seo ná tá Sherlock Holmes agus Dr. Watson agus an cigure Lestrade a mo ar an riasc agus fecinn siad scamal ceo eisteach chutha. Éist ar sa Holmes ó Sard agus dair mé géirchnag pistil agus é á chocáil. Airí féin tá sé chuin. Bhí mion chuisíocht hanaí bhriosc i siarthacht as áitéigean i lár an bhuilc bhallghluaiste úd. Bhí an scamal in iireacht chuige slat don áit in a rámar nar lí agus bhí mar a féchaintear an teoragain agus gan fisagain cad é an túfás a bhí le taachtamach as a lár istigh. Bhí mé ag Ian Ó Caoimh agus thug mé súléchant bheagar a aig. Bhí an bhílíocht agus an bua le feicáilínti agus na súile a lonrú go gléínti fé tholas na Gealaí. Ach den iirecht sin dhíri sé iad go tán agus go daingan agus tháinig oscailtína bheola le mórúntas. Leis an líon chéana chur Lestrade gré ó fásachas agus chathaí héin ar a bhéal agus ar a aig ar a talamh. Chur mé mo chusa fum le foiinemh, bhí greime gom ar mo ghanán a mo lámh gan lú, bhí maigeanna gan bhathú ag an rucht ó fásach a bhí tréis preabachuin amach an scamal ceo. Cú a bhí an, cú ábhal mhór a bhí chomh dubh le dail, ach níor chúd an sortin ar leag éon chríostaí riamh súil ar é. Bhí tine á stella ina tuairisí amach as an gréas a bhíar. Bhí an smuilc agus an freiceil agus an Chorán Gaeilge ina naon lasar. Ní dhearnach tairimh marúil do chuine a bheith tína chéile ina aigena riamh a bhí ní balta, ní ba bhalathe, ná ní ba chosúla le hifran, ná an rucht dubh agus an aig alta úd a rinne orin amach as an mála ceo.